mierzą się Jarosław Lech, reprezentant Animals Zawiercie. Jego rywalem będzie Piotr Walawski, Berserker Team. No, jestem ciekaw tego pojedynku, naprawdę bardzo doświadczeni zawodnicy. I zaczynamy. tym bardziej, że Piotr rozpoczyna. mają pewne sprawy do wyjaśnienia, więc Oboje zaczęli kopnięciami niskimi, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Teraz high kick ze strony Jarosława. Piotr próbował zrewanżować się front kickiem. Tak, tutaj Teraz low kolejne od krótkie, wewnętrznej strony niskie kopnięcie. do przeciwnika w wydaniu Piotra. No, na razie badają ten dystans, próbują wyczuć to tempo. Też tak jak mówię, to jest 3 razy 5 minut, więc tutaj już Sądzę, że Leda chce się odgryźć za trzeba, ostatni pojedynek. tak, trzeba rozkładać te siły. Jarek walczy tutaj u siebie, więc doping się wzmaga. Tak jest, jak na razie panowie tak naprawdę sprawdzają się mocno, kto co chce zaprezentować. O, i trener Piotr Bagiński Tak jest. w narożniku. Cały czas te niskie kopnięcia, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. No ta walka już musi odbyć się taktycznie. Dystans jest poważny. Badają się, cały czas się badają tutaj. Ostrzeżenia przed obaleniami z narożnika płyną. Tak, tutaj jest naprawdę. Wydaje mi się, Pawle, że tego możemy się spodziewać po tej pierwszej rundzie, że tu za dużo tych wymian nie będzie. Zawodnicy muszą No to przewalczyć na długim dystansie 3 rundy. To jest normalne. Tak, tylko to jest jeszcze 3 minuty tej pierwszej rundy, więc tak naprawdę tutaj jeszcze wszystko się może wydarzyć. Tutaj w tym momencie trochę rozeznania. Ciosy nie dochodzą raczej. Ile tych ciosów doszło tutaj w tym momencie? 3, 4, ale nie były No, żadne jakieś konkrety na chwilę obecną. nic To zagrażającego. No tak to wygląda. Tam próbują sobie przygotować jakąś akcję. O, zaczyna No się. teraz zaczynamy. Trochę bardziej Atmosfera nacisnął się tutaj Jarosław. Zdecydowanie. Tak. Gdzieś tam zrywa te tempo Jarek. Teraz pięknie, niesamowicie. to było. Obija teraz, ale To było. chyba delikatnie oprzytomniał Piotr, próbuje gdzieś tam klinczować. Niesamowicie mocno Jarosław trafił. wyprowadził niesamowicie. Bardzo zerwał, tak jak mówiłem. Powalił Tak. przeciwnika i w tym momencie no, sytuacja jest Wydaje mi się, że zdecydowanie już na jego korzyść. tak, to na pewno, ale wydaje mi się, że już trochę powrócił do nas Piotr. Wiadomo, jeszcze coś tam odczuwa, ale wydaje mi się, że już teraz Zaczyna klinczuje tutaj. kontrolować sytuację, tak jest. Tak, ale to jest. zdecydowana przewaga na ten moment Natomiast dla ta sytuacja Jarka. nie jest dobra dla Piotra. Pamiętajmy, że jest to MMA i ten zawodnik z dołu często może mieć większe problemy ze względu na spadające na niego. Ale teraz się widzę wyciągnięcie skręca za ręki. to Piotr do balaszki, ale chyba już łokieć Nie, wyszedł łokieć na pewno. wyszedł. Tak jest, bezpiecznie. O, ale ten Powrót cios do stójki. na pewno odczuł. No, nie spodziewałem się czegoś takiego w pierwszej rundzie. Panowie naprawdę pokazują klasę. Są emocje Minuta 30. do końca pierwszej rundy. Jarek takimi zrywami tutaj te ciosy rzuca, więc To też jest trudne dla przeciwnika, bo wydaje się, że nic się nie dzieje, następuje uśpienie i w tym momencie tak, bum. momentalnie skraca dystans, wchodzi Tak z tym jest, ciosem, tak skakuje jest. dosłownie. Gdzieś tam próbuje dystansować teraz Piotr. No, ten cios trochę go oszołomił, na pewno trochę go Zaskoczył kosztował go na zdrowia. Teraz niskie kopnięcie ze strony Jarosława. No i to jest urok tego sportu, tak na dobrą sprawę. Nie wiemy, czego się można spodziewać w następnej sekundzie. Wachlarz technik dozwolonych jest naprawdę bardzo duży. Tak, ale miesza tutaj tą postawą Jarek, Tak jest. zmienia na Mańkuta. Gdzieś tam może jakieś kopnięcie będzie próbował z tego wystosować. też tą prawą Tak, ręką. tak. Przeskakuje z prawej ręki. No, wydaje mi się, że O! To akurat doszło. Tutaj bym powiedział, że Piotr musi no, ale znowu zerwanie ze strony Jarka. wrócić ten dystans, jeżeli chce, Tam- żeby te ciosy dochodziły. Ale rozcięcie chyba się tam też pojawiło na twarzy Piotra. Chyba tak.
Piotr jest też nieznacznie wyższy, może dlatego w ten sposób kombinuje, no ale Tak, ale tą postawę ma, wydaje mi się, obniżoną, Tak, wyglądają tak, tak, praktycznie na równo. natomiast mówię tu o zasięgu jakby Tak jest. nóg. No i koniec pierwszej rundy, 5-minutowej. No, myślę, że ten cios Jarka Został zapamiętany. na pewno. Gdzieś tam Zresztą o, mamy go proszę, na mamy powtórce. powtórkę. Naprawdę niesamowicie. To mogło się naprawdę skończyć źle. Pięknie wyprowadzona prawa Dobrze, przytomnie tam Piotr, znaczy przytomnie, półprzytomnie przytomnie. klinczował od razu w tym parterze. Zdążył wyłapać Tak, gardę. nie pozwalał. Nawet bym powiedział, że próbował się podkręcić pod tą balachę, no ale chyba był zbyt oszołomiony tym, co się Tak jest. wydarzyło. Narożnik jak na razie spokojny. Porady od trenera Bagińskiego. I powoli zmierzamy do rundy drugiej. Tak jest, no powiedziałbym, że walka na razie nie układa się po myśli berserkerów. No jeszcze 10 minut walki przed nami. Wszystko się może Zobaczymy. zmienić. Bo jak wiadomo, mieliśmy tu dzisiaj kończenia przed czasem. No, ale mieliśmy też K1, boks, a żaden z panów nam nie zasypał takiego tutaj No nie. ciosu, jak zaprezentowano tutaj Jarek. No i druga runda. Panowie w centrum oktagonu. Wydaje mi się, że pójdą tu na małą wymianę po raz kolejny. Jarosław czaruje tymi nogami. Próbuje zmieszać przeciwnika. O, pośliznął się i teraz? I co teraz? Ale musi uważać, że gdzieś tam na trójkąt, obijać, ale O, przechodzi od razu do przejście bocznej gardy. pięknie. Teraz Dokładnie. mamy Żółwia. Próbuje skontrolować to Piotr cały czas mocno. Czy będzie próbował obijać, czy może zachodzić za plecy? Zastanawiam się właśnie, nie widzę tutaj Tak, próby tak, wpięcia tak, tej tak. nogi O, ze strony Piotra. Natomiast przechodzi konsekwentnie do tyłu. tak jest. Jarosław musi uważać Próbuje obijać. zarówno na ciosy, jak i na ewentualne próby poddania. Na miejscu Piotra próbowałbym się wpiąć za te plecy. No, ale podnosi pozycję tutaj. Tak jest, Jarek. ale znowu mamy Musi uważać sprowadzenie tylko. na dół. Wydaje mi się, że Jarosław dał się tutaj rozjechać odrobinę. Piotr kontroluje jednak lewą stopę Jarka. Tak, tylko trochę z tej pozycji jakby nic. Ciężko jest zadawać ciosy, nic z No, tego nie wyniknie. W tak, tym momencie ale- już raczej powinien iść po te plecy. Tym bardziej, że przed chwilą na dobrą sprawę mógł włożyć te nogi i byłby wpięty. Ewentualnie próbować uzyskać jakąś lepszą pozycję z tego, bo Tak, no jest teraz Jarek podejdzie do klatki, będzie próbował wstawać, to przytulać swoje przerzucenia biodra do tak maty. naprawdę. Więc trzeba uważać, tym Tak, bardziej, że będzie próbował się odklejać, proszę. I te ręce Piotra będą spychane na dół. tak. To działa i Teraz tak naprawdę Piotr ma trudno wpiąć tą nogę, jest przy samej nie siatce. ma możliwości wpięcia tej nogi według mnie w tym momencie, Musiałby zmieniać strony, ale na łokcie Obalać. musi uważać. No Tak tutaj jest. bardzo przytomnie. ale zachował proszę, się. teraz to wyczuł Jarek za tych pleców, te ciosy i bardzo ładnie przytomnie, wyszedł. Bardzo przytomnie zachował się zawodnik. Ale teraz proszę, i teraz No, niecałe 3 minuty do końca drugiej rundy. mamy to, co chcieliśmy, są emocje. Bardzo zrywnie zadaje Jarek te ciosy, naprawdę one są niesamowicie szybkie. To jest mniej więcej połowa walki, a panowie cały czas dają z siebie wszystko. Tutaj gdzieś znowu ten dystans zachowany. Przypuszczam, że ten klicz pod klatką obydwu panów zmęczył. Narożnik podpowiada, żeby walczyć, rzucać ciosy. Tempo walki naprawdę bardzo dobre, jak na Płytka. 93 kg Bardzo kategorię. Dobry, bardzo dobry. Powiem Ci, że Pawle, że zapomniałem, że to taka waga Tak. u panów. Dzisiaj miałem zdecydowanie więcej niż te 93 kg. Przypuszczam znowu. Podpowiedzi, by Leda jednak dystansował swojego przeciwnika, wyrzucał ręce. No jak widać,
Lech jest niezwykle skuteczny, gdy uda mu się podejść, skrócić dystans, co widzieliśmy w pierwszej rundzie. Tak jest. No ale tam widać, że już coś Jarek próbuje sobie przygotować, gdzieś tam ustawia. Tak. I wydaje mi się, że on też zaraz ruszy. Proszę O. i zamaszysty taki. Wydaje mi się, odpoczął. O, ale teraz No Piotr, i proszę teraz bardzo. ataki z góry, szczęka wypadła. Zrewanżował się. Wypadła szczęka. Ale nie ma Wypadła przerwania szczęka. walki. Pytanie, na ile to było po ciosie, może zobaczymy w powtórce, na ile to było tam jakieś poślizgnięcie. Wydaje mi się, że tam trafił jednak Piotr, Też mi się wydaje, że ten cios doszedł. aczkolwiek nie był tak bardzo oszołomiony Ring Jarek. już może być mokry po Tak. walkach. Mocne, dwie niskie kopnięcia teraz. Narożniki zachęcają zawodników do walki bardzo mocno. Jest praca na nogach. Obydwaj zawodnicy realizują plan, to widać. Tutaj ten cios chyba doszedł ze strony Lecha. Tak, on cały czas popatrz, ustawia się, ustawia i zrywa to Widać, i atakuje. że próbuje zejść do środka, skrócić ten dystans. Tak. 10 sekund do końca tego pojedynku. No tu raczej się już nie powinno nic wydarzyć, aczkolwiek Nie panowie... wiadomo, Leda markuje ciosy. Próby wyprowadzenia kopnięć, no i koniec rundy drugiej. Ładna walka, jest co oglądać, dużo się dzieje. W zasadzie mamy wszystko, co chcielibyśmy No zobaczyć. i mamy tutaj, Wyprowadzenia proszę bardzo. i tutaj przejście właśnie. No, Do tej... był taki moment, że można było z tego próbować wykluczać rękę i ciągnąć trójkąt, ale nie skorzystali panowie. Ja wiem, tutaj były te ciosy Widziałeś, padł w jednak. gardę bardzo mocno. Takie odniosłem wrażenie, ale siedzę z boku. No ale tutaj trafił. Trafił, To nie było, to było trafienie. Szczęka wypadła Tak. i Lech zdążył się odwrócić, wstać. Co tak naprawdę chyba go uratowało w tej sytuacji. Więc mają po 1-1. Jeżeli chodzi o ciosy celne, no natomiast teraz trzecia runda przed nami. Chyba wydaje mi się, że ani jeden, ani drugi nie może być pewien tego, czy prowadzi ten pojedynek. Wydaje mi się, że wszystko rozwiąże się w nadchodzącej rundzie trzeciej. Zawodnicy gotowi. Sędzia gotowy. Jedziemy. Ostatnie 5 minut. I od razu zerwanie ze strony Tak jest. Jarka. I na dobrą sprawę to samo, co było na początku, czyli ten mocny prawy wprost w głowę przeciwnika. Mieszają panowie rękami obydwaj, markują ciosy. Myślałem, że teraz będzie wejście w nogi, ale to było ryzykowne, tam można się było nadzieć. Lech mógł nadzieć się na kolano Walawskiego. Front kick ze strony Piotra. Cały czas badają ten dystans. Jeden i drugi chce wejść na własnych zasadach. Zauważ, jak oni się nawzajem ustawiają tak naprawdę. Są bardzo duże zmiany w tym dystansie. Ręka i wygoń. Podpowiadają z narożnika. No i w którą stronę pójdziemy? Jednak runda trzecia zmęczenie wychodzi. Któryś z nich nie spróbuje może obalić, żeby na odmianę Odrobinę na to zaznaczyć, liczę. tak, zaznaczyć może Bo tu jakieś jednak obalenie. zaznaczył tą dominację, prawda? Tak, W danej rundzie. bo ani ze strony jednego, ani czy drugiego nie mieliśmy tego, natomiast No tam były obalenia po ciosach, także to... Podpowiadają, żeby zawodnik berserkerów uderzał prostymi ciosami. No faktycznie O, teraz wydaje się, że mocne jest to to miejsce kopnięcie. dokładnie. dobry ten low kick.
Zostały 3 minuty do końca, nie wiem czy zdąży zmęczyć Udo przeciwnika na tyle, natomiast widzę, że Zapunktować na pewno. tak, lewa noga Lecha jest już dość mocno okopana. Narożniki przypominają zawodnikom o kombinacjach. No i tu jak na początku lekkie wycofanie. Wydaje mi się, że te 2 minuty do końca to może być ten moment, gdzie coś się zacznie Ale teraz dziać mocniej. proszę. No, tam musi być ślisko. Cały czas spokojnie badają się. Jarosław próbuje tutaj na szybko skrócić ten dystans. Piotr natomiast jakimiś kombinacjami gdzieś tutaj próbuje ustawiać. Miałem Ale wrażenie, cały czas że pojedyncze te ciosy. zastanawiał się nad zejściem w nogi, ale się wycofał. Tu znowu trochę więcej pewności. Ktoś musi podjąć akcję. 2 minuty do końca. Zamarkowanie tej ciosu i kopnięcie. Tak, cios na głowę, kopnięcie poszło w nogę. Naprawdę widać, że ta noga już swoje I znowu oberwała. to samo. Gdyby to była łydka, podejrzewam, że już mogłoby być po walce. Próba wyprowadzenia kopnięć na głowę ze strony Ledy. Albo na głowę, albo na udo, krzyczy trener Bagiński. Miałem się na razie cały czas tymi niskimi, wysokimi kopnięciami gdzieś tam próbują zahaczyć. No ta do końca, zbyt zachowawczo według mnie, jak na ten etap pojedynku. Tak jak mówię, no żaden z nich nie może być pewien tego, w którą Nie. stronę idzie werdykt. Nie, Wydaje mi się, że jeden i drugi powinien gdzieś tam może spróbować, zaryzykować. natomiast no, już bardziej wypoczęci nie będą. Wejść, jakąś kombinacją ustawić, przygotować sobie to. Może Każdy z jakimś zejściem, sprowadzeniem, cios cokolwiek. wyprowadzony w powietrze, O, teraz. no, wyglądało to efektownie, ale nie doszło. No, myślę, że bardzo czytelne. Już nie tak wysokie tempo, nie tak dynamicznie. Nie, tak biegnie. zdecydowanie nie. No tutaj to obijanie nogi przeciwnika może być sygnałem dla sędziów, ale czy ta walka ma się tak 20 skończyć? sekund. Ostatnie sekundy No i tej walki. No, Przyspieszą, chociaż na sam koniec jeszcze, nie panowie. wydaje mi się. No, jakiś zryw ostatni ze strony Jarka. Tutaj latające kopnięcia, Będziemy mieć decyzję w tej walce. zdecydowanie. Ale dwie pierwsze rundy bardzo, bardzo ładne, druga już bardziej taktyczna, Tak widać, jest, że już zmęczenie tak jest. dało sobie znać. No i czekamy na werdykt sędziowski. Najdłuższy pojedynek dzisiejszej gali. Pana Dawida Dziada oraz reprezentantów Nie mamy powtórkę tutaj. Lekkie zamieszanie po tym froncie. Bardziej taktyczna ta runda. Zobaczymy, kogo wskażą sędziowie. Tak jest. Natomiast po raz kolejny nie ma tu złej krwi między zawodnikami. Jasne, Bardzo że duży nie. szacunek. Dobrze się to ogląda. Brawa. There's a place I go. Ale wiesz, It's a different kurwa, wiesz, to pytanie cel, nie? Teraz wiedziałem, że przyjedziesz, że postawisz w twardo. Robisz z kotami, kurwa. To się męsko dzieje. Ja muszę stracenia. Twój widzisz, było bo ja się wyszłam, a wiedziałem, że ty będziesz twardował na tych sportówkach, na tych wszystkich, nie? Panie i panowie, mamy werdykt walki wieczoru i to była naprawdę walka, która zasługuje na to miano. Zwycięzcą walki wieczoru przez jednogłośną decyzję sędziów Piotr Leda Wolowski! Naprawdę świetna walka.
No i oczywiście puchary i specjalne nagrody od Denar Travel. Voucher na 5000 zł. When you hold me, there's a place I go. It's a different Panie i panowie,